Eis-Komisáriu Jerál Henrique da Costa klarifika promosaun deviza ba Superintendente Polísia Júlia da Gama kanselada tanba despaxu husi Ministru Interiór. Antes ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste hala'o promosaun deviza ba ofisiais hamutuk na'in 63, maibé Superintendente Polísia Júlia Gama hetan suspensaun tanba prosesu investigasaun ba ofisiais ne'e nia kazu seidauk konklui. Ba kestaun ne'e, Eis-Komisáriu Jerál PNTL Henrique da Costa klarifika katak promosaun deviza ba Superintendente Polísia Júlia Gama suspende tanba despaxu husi Ministru Interiór. Se nivel ajente de'it mós be kompeténsia Ministru Interiór mak halo, saida tan mak ida be superiór, ba tan sira dirijente. Ne'e ami naran iha kompeténsia saida? Ne'e despaxu husi Sua Exelénsia Ministru do Interiór ninian. Mak fó mai iha Komandu Jerál, i despaxu mai Komandante Jerál, i Komandante Jerál orienta ba iha Komisaun Organizadora, atu nune'e organiza ita-nia membru sira ne'ebé mak naran tama iha lista ba promosaun ne'e, hodi prepara, hodi simu deviza. La'ós dehan despaxu Komandante Jerál nian katak António ka José ka ida-ne'e la sai ne'e, lae. Dokumentu ida-ne'e la'ós ita ko'alia be ibun, mas ne'e dokumentu be ofisiál ne'e iha. Pois, orsida ita bele fó ba para atu nune'e ita-boot sira hodi be akompaña. Se lae, ita iha ne'ebá ne'e be ita play victim hela de'it, ne'e ka? Sin. Ha'u orgullu wainhira ha'u-nia membru sira sa'e deviza. Tanba ida-ne'e tama programa ida be ita-nian, ne'e prioridade ita-nian. Ne'ebé ita orgullu wainhira ita-nia membru hotu-hotu sa'e. Mas ita-nia kolega ohin ita temi ne'e, tuir despaxu iha ne'ebá ne'e, la'ós katak nia la promove, maibé nia demoradu durante fulan 8. Tanba dokumentu ne'e ha'u mós lee. Nune'e mós eis-segundu Komisáriu Jerál Pedro Belo hatutan, membru polísia hotu iha devér atu serví rai no povu, maibé membru balu la satisfás ho komandu nia atendimentu, mak bele hato'o keixa ba parte relevante sira. Liuliu kona-ba hanesan promosaun ne'ebé maka hanesan foin daudauk ne'e. Kolega sira barak liu husi sosiedade sivíl ne'ebé maka halai tun sa'e, tun sa'e para atu mós be tau nia kanur tuar mós iha hotu laran. Iha tiha oportunidade ne'e ha'u hakarak hatete ba maluk sira hotu katak membru hotu-hotu ne'ebé maka aman an iha Polísia Nasionál Timor-Leste, nia mai para atu serví de'it ba povu no serví de'it ba rai ida-ne'e. Atu halo servisu tenke tuir lei ne'ebé maka iha. Karik maka ita hatene katak iha duni be problema, iha duni be nepotizmu, iha duni be, iha buat ruma ne'ebé maka la tuir la lei. Ita nu'udar polísia, ita treinadu, ita hatene katak nia prosesu ne'e ba ne'ebé. Nia prosesu ida maka ne'e. Ida, ó tenke hatama ba iha be, ita-nia ierarkia superiór ne'ebé maka iha para loke prosesu disiplinár hasoru nia, ida tan fila fali, ita bele ba iha Ministériu Públiku para hato'o keixa ba nia, para nia atu responsabilidade ba ninia hahalok ne'ebé maka nia halo ne'e. La'ós para ita atu halai fila fali ba iha média sosiál, atu difama fila fali ema nia personalidade, depois ba fila fali hatún fila fali ha'u-nia instituisaun rasik ida-ne'e, ne'e ha'u hanoin katak Komandante Jerál foun, segundu Komandante Jerál foun, sira tenke tau matan ba ida-ne'e. Karik maka lakohi tau matan ida-ne'e, ha'u fiar katak ajente sira mós sei la respeita be jenerais sira iha polísia laran, iha mós iha koronél sira iha polísia laran, i mós sarjentu sira mós sei iha polísia laran, sei la hakru'uk ba sira tanba iha superiór ida ne'ebé maka iha problema, maibé la hatene dalan. Ligadu ho promosaun ba Superintendente Polísia Júlia Gama ne'ebé hetan suspensaun mak foin lalais ne'e Ministru Interiór hateten, despaxu promosaun ba Superintendente Polísia Júlia Gama sei demoradu, tanba prosesu investigasaun ba problema ne'ebé nia iha seidauk konklui. Ekipa kobertura, GMN.